Кейінгі савал, мен ішлеватген ташкілуатке 2017 жылда лаборант вазифасы кешке қабыл қылынгенман. 2021 жылның май ойда розылгемсіз ханадан хамширасы вазифасы көткізішіпті. Мен бұйрықны оқығанымдан кейінгені бұнан хабар топтым. Яңгі ішім мұтахасылығымге тоғыры келмайды. Иш хақы кем, менің розылгемсіз бошқа ішке өткізішілері мүмкін мү деген савал берді. Айтып өтшіміз керек ке, бұл тұрдаге саваллар жүді хам көпіліп келіп түшмақты. Умуми қылып жауап берамыз. Агер сізні вақтыншалік که باشکه اشکه اوتکازشکیم بولسه میخند کودکس نیک 95 مدرسیگه کورسات بوتلگن حالات لر یعنی اشلاب چکارش ضروریاته یا کی بیکار طرب خالش نه آلدن آلش مقصده ده خادم نه اونین رازلیگیسیز وقتین چه باشکه اشکه اعتبار بیرش керек вақтыншалық ішке өткізішке ел қойылады. Бұнды қалды қадым сауылығыға тоғыры келмейдіген башқа ішке өткізіліші мүмкін емес. Қадым вақтыншы башқа ішке өткізілген давырда үнге бәжірейткен ішіге қарап, лекен әвәлге ортачы іш хақынан кәм болмаген мұқтарды іш хақы толәніші лазым. Әгер сізіні башқа дайымы ішке өткізішкен болса, сізнің разылығыңіз талап етіледі. Чүнкі Мехнат кодексінің 92-ші маддасыда қадымны башқа дайымы ішке өткізішкен, үнге башқа мұтахасислік мәлеке лавазымға айт ішіні топшырышке, фақат үнінің разылығы білән ел қойылышы мүмкілігі белгілеп қойылген.